Donald Trump, nýkjörinn forseti Bandaríkjanna, ætlar að draga Bandaríkin úr fríverslunarsamningi, leyfa meira af mengandi eldsneyti. Mörgum finnst það sem Trump segir litast af mannvonsku og óttast það sem kann að gerast ef hann verður forseti landsins. Hann segir gjarna móðgandi og umdeilda hluti. Til að berjast fyrir jafnrétti og mótmæla Donald Trump, forseta Bandaríkjanna. Í ár var þema göngunnar að mótmæla Donald Trump sem hefur montað sig af því að koma illa fram gagnvart konum, sýnt þeim óvirðingu. Trump hefur verið bendlaður við öfgamenn sem aðhyllast kynþáttahatur. En það þegar fólk heldur að húðlitur hafi eitthvað að gera með gildi fólks og hatar þá sem hafa annan húðlit. Sumir kynþáttahatarar í Bandaríkjunum telja Trump fulltrúa sinn. Sagði að það sé fyrsta verk einræðisherra að reyna að berjast gegn frjálsum fjölmiðlum. Orðið hrútskýring var valið orð ársins 2016. Orðið er þýðing á enska orðinu mansplaining sem er sett saman úr orðum sem þýða karlmaður og útskýring. Og hrútskýring þýðir það sama. Það er notað það þegar hrútleiðilegir menn útskýra fyrir konum þegar þess þarf ekki. Byrjum á Landspítalanum. Þessi læknar og hjúkrunarfólk, þau eru símælandi. Aldrei ánægð með neitt. Góð hugmynd. Við höfum ekkert að gera með Landspítala. Hvað næst? Klárum RÚV núna. Ég fíla það hvernig þú hugsar. Þetta er svo gaman. Það er svo gaman að rústa. Allt í botn. Siglum stjórnlaust áfram. Stjórnlaust, já, stjórnlaust. Haldið að þjóðin kaupir. Við bjuggum til ykkur. Enginn skilgreinir þetta sem stjórn. Tilgangurinn að leyna fjármálum. Þetta er forgangsmál. Þau séu skilgreint.